Sanibonani molweni namkela kwesiTV ngesiXhosa. UZoleka ehlangene noLazarus engathi bangacula ingoma ethi majola phuma etilongweni. Banengxaki zomzwabo because njengangoku bayamdinga kakhulu uMajola uba angavela noba kungathiwa uvela by mistake. Utata kaLazarus ke guys ubeke umthetho ke kuZoleka emxelele ndethi thina ke kwaMajola umntana xa engowethu uMajola uyaziveza umntana enosuku okanye neentsuku ezelwe, and ke kufuneka into yoba ke umntana simenzele imbeleko emveni koba ezelwe enezo ntsuku as long as inyoka seyivelile thina simenzele imbeleko ukwenzela umntana azokwamkeleka kwifemeli yakhe. So bembuzile ke into yokuZoleka ke umntana inyoka ayikafiki nakakabe nadwendwe alifumene yona khange ibe khona ke impendulo into etshoyo into yoba no alukho udwendwe. So bashiyeke bekhombana omnye ekhomba omnye ke esithi omnye kuwe lo buthe wena masiyenze le nto kanti yayabi into yakowenu inenyoka phakathi uyivumele ntoni. Ethi omnye ibiyi-idea yakho kaloku. So bayakhombana ke uZoleka noLazarus bayaxabana ke ekuseni xatyana ngale nto uba sizoyithini le nto. And ke ngoku uZoleka ummele into yoba vele uthethe inyani utatakho, umxelele into yoba wena awuzali linye because akho bavumile uzawufikelwa yinyoka apha. Wena thetha inyani utsho qha kowenu uba uzali and utatakho uzoba proud ngento ngesibindi obe naso soba ukwazi into yoba ube ngutata komnye umntana. So I think mna ngeke abe na-problem and it's not like le nto yinto ozicelele yona. So wena ucinga uba futhi ilihlazo kanti ayilo hlazo into yoba kuthiwe awufumane bantwana, utatakho uzawuziqhenya ngawe. Hayi ke uLazarus ke khange ayingene ke leyo uye wazithulela wamka wabheka emsebenzini. So vele bebhizi ke namhlanje ke nee-interviews zalaa post ye-CIO. Useke after ii-interviews webuyele eofisini yakhe wafika uqhawe ke emphathele ikofu ke nekeyiki avuye ke uLazarus and bengalindelanga mntu uzongena kangaba ube rude ngexesha bekungena uqhawe engxolo bekuthe akafuni umntu ozongena phaa but ke uqhawe caba ke ube nalaa ndithi ndizawuke ndiye ndiyompolisa. Wafika wamnika ke wabesebulela ke uLazarus. After that bathe besancokola kwabesesithi ke tata ndikuvile ekuseni. Umbiza ke ngo-Mr. Lazarus. Ndinivile ekuseni nomama ningixabana but ke khange ndive uba benithetha ngantoni. And benivakala ke but ke ekugqibeleni mna ndiyayithanda ibhondi endinayo nobavumile, ndiyayithanda nale setup yale family yethu and andingethandi into yoba ke the last time kwenzeke into enje utata etsho ke uhlathi nomama babexabana kanje ekuseni uvakala ekamereni. After that kwinto eyenzekayo kwaba yi-divorce. Mna ndingethanda into yoba ke umama aphinde angene kuloo nto and into yenu noba yi-two ndiyayithanda. So benaloo nto ke shame ukuva kabuhlungu ke uLazarus because ke sekumamkela uqhawe uba nguyise okhoyo nele family sekumnandi nje kunje. So ke uLazarus caba ke ubone into yoba makabe ufowunela ke uyise amxelele ke uba makafike ke apha ngoba ikhona into afuna ukumxelela yona ke after ke yonke into eyenzekileyo. Fikile nyhani kutatakhe ke afike utatakhe ke yena ke ngebhongo ke ethethela yonke into ngoba ubavumile uyinkulu ubavumile uyindlalifa. Kwabe sekufika nayo noNceba ke apha. Nceba naye uthetha ngale nto yemntana oyindlalifa senje uba ilibhongo into kabavumile kulo Lazarus and ke ngoku ayikho mnandi ngakuLazarus ngoba kufuneka kuvele nale nyoka phakathi. So uZoleka ke ngoku uphinde wafikelwa nazingcinga ke guys ke ecinga into yoba yho zonke into bezithethwa kuthiwa kufuneka kufike inyoka. Umama ke emxelela uba iyamfikela kuthiwa iyamfikela nyhani umntu ongumama and xa imfikele ngathi uyozela. So yonke le nto akayibhilivi uba yinto eyenzeka ebomini bakhe ke. But ke bathe bengekathethi ke uLazarus notatakhe ke esazama ukumxelela ke wethu uba ubavumile ithinto yakhe but tatakhe waphazanyiswa yimfundo ke bengekagqibi ukuthetha. Tata uNgcukana kubuyele ke guys ezohlala ke etafileni efika sekukhona ke nabanye bathe ngosabachophile ke wabezibuza kuba kanene ufuna undixelela ntoni nyana, thina ufuna undixelela yona. Uthe ngekatsho kuLazarus kwabe sekukhala umntana aphakame kuqhawe ethi uyomhoya ngokwakhe ke. uLazarus athi xa ethi uyaqala ke sithi ke hayi kukho into ekudala nyhani ndifuna undixelela yona tata ndingazi uba ndizoyiqala ngaphi. Ubavumile uthe ke ngeke wagqiba nalawo mazwi athi ubavumile wamngena emlonyeni uZoleka esithi unelakhi yokuba nefemeli efana nale, waxolisa ke ngokumqhawula ke.
ethi ke I can't wait mna uba ade aziswe kooJola ubavumile. Watsho ethi ke guys, ndimbonile uMajola tata ngala wam amehlo, engawakhupha amehlo utamkhulu womntana, iintloni kuLazarus ibingangathi ivuleka mhlaba ndingene, kuba kaloku uyayazi uba akho Majola uboniweyo and ke ngoku le into eyenzekayo ayonto ebebegqibe ngayo mos lena. So asazi ke guys noba kuzolo kuzawakwazi uyimelana imibuzo ezobuzwa ngutata uNgcukana ngoMajola. Enkosi, ngicela siqhubeke, subscribe, silike, singakhomenta futhi. Bye.